Haling Manila, napauli sa albay si Crizel Barbacena kan mabaritaan na nangyari sa iyang 19 anyos na kangudan na tugang na si Rafael na napangganin busmantang papabalyo sa tinampo mag-aalas 7 nin aga ka na kaaging Domingo sa barangay San Francisco, Malilipot, Albay. Istorya niya, pigtitipon niya ang delhensya niya sa pagbabarbero nga ni Dawa puro paano matabanganan sa iyang tugang na makatapos sa pagklase sa criminology na ngunyan anday niya man lamang damaranihan hulit tahas na ngunyan ang comatose pa. Sabi ng doktor daw kanina, comatose daw yung kapatid ko. Sabi ng doktor. And baka yung sa bibig niya, yung tubo doon, ililipat na daw sa leeg. Ganun, para mas madaling makarecover ng kapatid ko. Yun daw ang sabi ng doktor. Para sa bubuti ng kapatid ko. Yun, para mabilis siya makarecover. Makulog man ang buot kan pamilya hulit sa ibong kan perwisyong dinarakan pagkakabangga sa biktima, solamenting 20,000 pesos sana ang pigtaong asistensya sa Indakan Bus Company kan nakabanggang driver. Importante sa muon yan, yung sana yung bus company rin sila sa billing dito kasi yung cash assistance naman talaga kahit doon kaya naming may supportan yun. Kaya na namin gawin. Importante yung kaligtasan talaga namin, kapatid namin ngayon. Sa ibong kaini, pigpapasalamat na sa nadaaninda na may mga tawong nagpapaabot sa inda nin asistensya arog kan Ako Bicol Party List na pinamamayuhan ni Congressman Elizalde asin Congressman Attorney Jill Bungalon. Bukas man dasinda sa may mga mauuyong buot na gusto man na magtabang. Orog pat na naglobo na sa 150,000 pesos ang sa indang bayadan sa ospital. Mga pala po, nagbigay ng tulong through GCash. Napakalaking salamat po sa lahat na nagbigay. Sobrang dakulao na tabang sa mo. Na-appreciate mi gabos na pagtabang ninda. Pati mga gabos, kapamilya mi, kaibigan, kayo po. Lahat-lahat po. Day mi na masaro-saro, dakul po. Katakod kaini, liwat na kinarampagkan pamilya ang bus company na panindugan ang obligasyon sa saindang tugang na ngunyan ang nagaagaw buhay. Para sa mga baretang tatak Bicol, Ariel Lubea.